Maupay nga adlaw, mga kawaray. Buhayuhan, anak ako ni Mama. In today's video, mga kawaray, makadto ngay-an kita Basay. Papa-check ak ni Mama. Aga ngani, mumuhat ni Mama dida para matima. Kay para mauna kami. Pila? 5 AM pa la, sumakay na kami ni Mama hin motor. Takadto Basay. Pag-abot namon, nag-fill up dayon an logbook, an papel. Para mahion na kami an pila. Aga pa ngani hin duro, pumalit anay kami ni Mama pagkaon. At kumadi anay kami ni Mama baybay para pumalit. Nagugutom na tak mga bulati. Nge, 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 nge. Adto man, hinubyan na liwat mag-voice over, tapos hi ako na naman matangpos. Agi daw, ano? Rarasa gud man paglatakon. Dig-agaw hit trabaho ni iya mama pag-voice over, kay hiya na kuno it mag-voice over. Masuson na gud, ano? Balitaw gud man, mga kawaray, intrimis gad la adto. Kay kon papipilion la ak, mas maupay gad nga hiyuhan na la it magbo-voice over kaysa hi ako nga magbi-voice over it kuan, korte hit ak boses. Maupay-upay gud pagpinamatian. Chari. Baga-baga gud kita pirmi hin nakikig-inarayat hin araway. Tagi daw ak niyo hin tips kon paano maging sweet it ak boses kay baga makangaralas na gihap pagpinanmati it ak kalugaringon nga boses. Agi daw, ano? Honey, my love, so sweet. Makuri liwat, mga kawaray, hin pagturubakon kita, ano, hit kasweetan hin duro. Hoy, day, pag-focus it im content niya, diri kon ano-ano it im giniinistorya dida. So, ayun na nga, mga kawaray, pagkatapos nga namon magpa-check up, dumiretso na kami ha kaunan. Ngan, makita na gad la kamo it background, mga kawaray. Agi daw, ano, sana all na la talaga ha mga may ka-date. Ano't may-ada yana, mga kawaray, ig-update daw ak niyo, kay baga di na ba ak updated. Damo man it namumula-pula dinhi hit tagligid-ligid. Adto na ngani, mga kawaray, kahuman namon ngani kaon, dumiretso na kami pag-uli, pagsakay didi hin nga motor. Syempre, pakyaw na liwat kita, mga kawaray. Kay makuri man liwat kumadto pa kita hit may palengke, adto pa kasi it sarakyan hit kanan tricycle. Kay syempre, naiba naman an ira pila. Hi, guys! Diri. Ha? Ano? Amo iton, mga kawaray, dapat diri kita malabyaw, dapat pirmi kita mamamansin para kita maging kuan ba, maging maupay ha pananaw hit, kay makuri man liwat nga di pa ngani kita sikat tapos di na kita namamansin, ura-ura liwat it kamalabyaw sugad hiton, di ba? Char! Assuming si kawaray niyo, san-o daw la magiging sikat hi kawaray, ano? Bisan ngani sharer ngan commenter hit aton video, asay pa kaya hit views, malabo, charis. Maaram kamo, mga kawaray, it ak video alagid-agid hin Golden River, hilalaba pero waray naagi gud. Di ba masaklap? Agi daw, ano? Kasaklap sa aton kinabuhi. Kay ano nga ginbayaan mo ako, waray nabalod inin lawod ko. Ay sus, ano, waray sugad hiton, kawaray. Inano ka nga nagpika-pika ka naman pagkinantahon dida nga baga di nahingangasya. Balitaw, mga kawaray, ha kamatuoran kay ginlilibang ko na gad la it ak kalugaringon. Kay baga makabibido. Maalaala mo kaya. Balitaw, pagpasensya ik niyo kay waray pa ak makatumar han ak medisina yana. Bali, nakalampas na ngani kita han Barangay Binungtuan, balod nga hin Sugpuron, mga kawaray. Aadi na kita banda ha San Fernando. Insidngan ko ngani anay kuya driver nga humapit anay didi hit groceryhan kay may ko la papaliton kadaliay. Waray man la ak ngani gihap mag-iha dida ha groceryhan, mga kawaray, kay gutiay man la an at pinanmalit ngan pira la ka kuan, ka item. Maupay na la gihap talaga nga waray customer han ak pagpalit dida, mga kawaray. Hi ako pa la, amo nga madagmit la ak nakapagkuan dida, nakapagbayad. At ayun na nga, mga kawaray, buti na lang talaga napaaga yung punta namin dun at napaaga din yung uwi namin. Kung hindi talaga, ay sus, naabutan talaga kami ng napakalakas na ulan. Thank you, Lord, pa rin talaga kasi bago nga umulan ay pinauwi niyo muna kami. Ba't naman nagtagalog ka, kawaray? Di ba dapat purong Waray yung salita mo? Ano ba yan? Tubtob na la ngay-an dinhi it aton video, mga kawaray. Salamat han iyo pagkita, pagtan-aw han akon video. Please do follow, share my video, at wag niyo na rin kalimutang mag-iwan ng bakas para maresbakan ko po kayo. Maraming salamat. God bless.